Dim ond hanner amser di. Lla di ddwad yn ôl. Ia, dyna da chi ddeud bob tro, Clem. Ie, dwi'n gwybod. Just a fferin yma. Ref cachu rwtsh! Chris! Wel, mae'n wir, dydy. Mae Nain Carmel yn gwybod mwy am yr offside rule na fo! Ia, ti'm isio bod fela, nag oes? Nain Carmel yn meddwl bod 'na scrums mewn gema ffwti. Sori am hon. A, mae'n iawn, neis i gweld hi'n gymryd diddordeb, dydy. Ie. Isio fferin? Dio ddim mor neis i chlywad hi'n rhegi'n ganol gêm, nacdi Clem? Ac o le mae'n cael hwnna, dybad? Iawn, point taken. Oedd hwnna offside, chwarae teg. O, o. Uh, chi, dych chi isio uh, Murray Mint? Dych chi Iawn, diolch. Worth it original te? Dwi'n iawn chi. O, no, te. Dwi'n cytuno efo chdi ddo. Oedd hwnna offside wan. Dwi'n gwybod, dyna nes i ddeud. Gres. Neis i chi 'fyd. Dod i watsiad gêm 'tha teulu. Ni? O, na, na, na. Wel, mae'r ma, ma rhein yn deulu bach dedwydd wyt ti, ond uh, dim ond clem dwi, de. Clem, ie. Yeah. Ie, yeah, um, na, na, ma, a, a seti tocyn tymor sy'n dod â ni at yn gilydd, ond dyn ni'n perthyn. O, sori, na, cymru nes i gan bod chi efo'ch gilydd, bod chi'n... Na, na, a dwi'n dwi, dwi gweld chi yma o blaen chwaith. Na, Dad brynodd season ticket, ond dio'm 'di iwsio fo ers fo symud i ffwr chwe mlynedd yn ôl, so. O, iwsg. Wel, dim yr amser gorau i ddechrau cefnogi'r tîm, mae rhaid mi ddeud i ti, ond dyna fo, croeso i deulu bach y stand. Diolch. Come on, Wrexham, malwch nhw! Sgoban nhw ta wir, Gret. Oh, come on! Wrexham! Wrexham! Ti'n codi cwilydd arna fi, Gret. Oh, ond da ni isio ennill! Come on, hogie! Ie, dim yr ennill sy'n bwysig, cofia. Oh, peidiwch chi â dechrau eto. Fedri di, plîs, am unwaith, jyst trio bod yn gwrtais, Jyst gwrando ar dy fam. Trio bod yn rhywun fedra ni fod yn falch ohoni. O, isht, dwi'n gwybod be da chi yn mynd i ddeud. Yn nabod y pethau da chi yn ei ddeud. O, shush! Da chi di mynd yn hen, di colli'ch tân. Di colli gwres y galon lân. Da chi'n mynd i ddeud mai cymeryd rhan sy'n bwysig. Wel, mae mynd dan yn rhoi ni'n ddiawledig. Isio ennill, di hynny mor ofnadwy. Dwi'm isio dod yn ail, dwi'm isio dod yn drydydd, siŵr yn Dduw fod hynny'n ddealladwy. Dwi isio ennill. Mae Arsenal yn paratoi y mur amddiffynnol. Wayne Phillips a Mickey Thomas sy'n paratoi i gymryd y gic. Thomas! O, na chi gôl! O, na chi gôl gan Mickey Thomas! Wel, O ish, dwi'n gweld o ganwaith cyn hyn. Mae pobl yn hitio 30 ac yn taeru du, yn wyn ac wyn yn ddu. O shush, dwi ddim eisiau dysgu'r gwersi ddal. O golli a cholli yn ddi ben draw. Dwi'n meddwl bod ni wedi gadael yn sbarc yn ôl yn 2007. Swn i 'di gwneud lot gwell ar y cae na nhw. O, haws deud na gneud, yn dydi? Pam bod chi'n deud pethau fel 'na? Gres. Pethau fel be? Wel, jyst y pethau stupid ma mae hen bobl yn ddeud. Dim yr ennill sy'n bwysig, haws deud na gneud. Iesgyn. Dwi'm eisiau bod fel 'a, chwaith nag os. O, pwy wyt ti, anyway? Gres, pwy ti'n feddwl wyt ti'n siarad fel efo pobl? Dwi'n sori. O, dwi'n sori. O, dwi'n mynd. Iawn, gei di ddelio efo hon. O, a dim chips, iawn? Dim yn haeddu cael ei gwobrwyo. Ti'n gweld be mae pel-droed yn neud i hon? Y dylanwad mae'n gael arni. Dim fi nath. Ond dim yn cael hyn gyda fi, nacdi? Tasai ond yn gwrando. Sa'n deud rhywbeth werth i glywed. Mae'n gwybod mod i'n fo iawn. Mae'n dod drosodd mor ddiniwad, sa'm byd ar ôl i Sa wbath allai wneud i fendio hyn. Tasa mond yn gwybod. Swn i ond yn cael esbonio. Mae'n ormod o ddŵr dan bont. Na fo, mae di digio, mae wastad di bod yn Mae'n bengalad. ormod iddi fy adda, fedra i ddim. O'dd hi yn fy ngharu pan oedd gen i job dda. Credit rating uchel, gwyliau dramor bob Swn i'n haf. onast efo'n hun, nath o rioed dynnu bwysa. Smalio i fi'n hun mod i'n berffaith hapus Un fel o'r 'na. rhaglen a jyst i fod. Sgwrsio rownd rîl a byth Fi'n mynd yn teimlo'n ôl. chwilydd pan ddechreuais i feddwl, da ni'n fod efo'n gilydd. Mae'n Cymru da i garu, mae'n Cymru da i olaru. A lle bynnag da ni, lle bynnag da ni, da ni'n magu ni. Yes, 45, mi gollish i'n waith, a na ni oedd dechrau diwedd ein taith. Mae'n anodd ofnadwy caru dyn sydd ddim hyd yn oed, hyd yn oed yn licio Sa'n ei rhaid hun. bai i gwneud uffar o les, ond o bob un sgwrs yn A troi phan ffan oedd o'r yr adres. ysgyd fach yn gwasgu, o' 'na wastad bres i fynd i weld y Mae'n Cymru da i garu, mae'n Cymru da i alaru. A lle bynnag da ni, lle bynnag da ni, da i magu ni. Tasa ni ond yn cyflogi, Sa'n rhoi gorau i sa siarad, ni'n gallu ffeindio ni eto. dysgu gwrando a chlywed sa'm byd fedar o wneud. Dwi 'di deud a deud a deud a Mae'n Cymru da. Mae'n Cymru da i garu. Mae'n Cymru da i alaru. A lle bynnag da ni, lle bynnag da ni, da i magu ni. Dach chi'n iawn, Clem? Fi? Fi? O, dw, uffar. Dwi wedi hen arfer yno. Oedd ei arfer chwarae fy hun, ti'n bod? O, ddech. O, oedd. Na i weld chi tro nesa, ia? O, ie, dyna fo, te, ie. Ie, na i edrych ymlaen, te. Ie, felly fi nes roi i fe, mae'n edrych yn debyg i law. O, hitio befo. Daw dydd y bydd mawr y rhai bychain yn te. Hwyl chi, Clem. Wyt ti'n iawn, Hywel? Di popeth yn oreit efo ti? Wel, dych chi'n gwybod fel mae. Ie. Yeah. O, gwrando, os i... Ti'n gwybod lle dwi? Os i eisiau sgws. Sa sgwrs yn dda. Dwi erioed wedi bod yn un am agor i fyny a just deud ti fel mae. Felly, os da chi'n meindio, swn i just yn cael deud... O, Dad? Dwad wan! Dwi'n mynd i nôl chips. Na i weld ti tu allan. Dim chips! Ddudodd dy fam! O'n i fatha chdi am hen yn y gwynt, methu aros i fywyd fynd yn gynt ag yn gynt. Mynd i gael job dda, llwythi o bres, tŷ mawr i fi a mam a chditha gres. A rhywsut dyma fi'n ganol oed, methu cael mortgage na job hyd yn oed. Mae'r gwir yn drwm fel gorddwedd pa mor braf di. Mae 'na dywydd mawr ar ei ffordd. Dwn i ddim sut mae dweud nad ydw i'n iawn. Sgen i neb o'm nghwmpas neith mestyn llaw. Dwn i ddim sut mae newid i fod yn ddyn pan dwi'n byw dan gawod law. Pan dwi'n byw dan gawod law. Pan dwi'n byw dan gawod law. Mi gaeodd y ffactri, dyna ddechrau'r gawod. Hawdd mynd yn unig, heb esgus i gyfarfod. Nes i'm dychmygu swn i'n colli fo i gyd, ond mae'r glaw ma'n llifogydd yn 'y mhen i o hyd. Dwn i ddim sut mae dweud nad ydw i'n iawn. Sgen i neb o'm nghwmpas neu'n mestyn llaw. Dwn i ddim sut i newid i fod yn ddyn pan dwi'n byw dan gawod law. Pan dwi'n byw dan gawod law. Pan dwi'n byw dan gawod law. DLT yn boddi mewn glaw, dim syniad sut i esgyn llaw, dim clem sut i fod fel chwaith, yn orlach. Iawn? Oes 'na rywun erioed 'di deutha chdi bod gennych chdi broblem agwedd? Oes 'na rywun erioed 'di deutha ti fod gen ti broblem agwedd? Ti dda. Absolute hunlla, cofia. Ond ti dda. Hei, oedd dy fam yn iawn diwrnod o blaen, ar ôl gêm? Oedd hi flin oedd? Swn i 'fyd, cofia, siarad fel efo Clem. Mae'r boi'n lyfli. Mae'n iawn. Mae o lyfli. Wel, dio ddim run fath ers llynedd, nadi. Nath o golli wraig o. Auntie Christine o'n i'n galw hi. O, bechod. So be di deal efo pawb arall yn y stand ta? Sa le i fi? Wel, nes di weld dy hun yn do. Mam isio rheswm i ffraeo efo dad, ac yn iwsio fi fel esgus. Dad wedyn a'i ben yn y tywod, smalio bod yn hapus. Maen nhw yn well ers iddyn nhw splitio fyny, ynde, ond diolch ots gynna i rili. Mond bo fi'n cael llond ceg bob tro dwi'n meiddio gweiddi. Cwbl dwi isio di llonydd i wylio ffwti. Wel, be amdano ti ta? O, dwi'n 27 oed, dwi'n gweithio yn y Van Chips, fan o ffwtbol. Dwi'm yn gweld lot o'r teulu fi dyddiau yma, a dwi'm yn cwyno chwaith. Dwi'n atgoffa mam o dad a dad o mam, so dwi jyst yn cau 'ngheg. Cara, mae 'na sgowt yn dod i weld tîm genod ysgol ni wythnos nesa. O, no we. O, treinio at hwnna ti? Wel, trio, ben fy hun. Na i helpu chdi. Sdim isio sbio fel 'a. O'n i'n arfer bod yn rili da. Ond gada i nôl am cinio fory, mae genna fi shifft wan. Yn y fan chips? Yn y fan chips. Ti'n cael freebies? Mêt, freebies di'r unig reswm dwi'n gweithio 'na. Grace! Sa mae'n well i chdi... Grace! Swpar! O, ai mewn munud. Mae o'n agon arna i o hyd. O'n i'n deud 'run fath â chdi cofia, ond meddwl nôl ŵan... Tyd wan, Grace. Mae'n oeri, a mae gennych chdi waith cartra bob dim. Tyd o hwnna. O, helo? Grace, tyd! Cara dwi. Nes i weld chi'n gêm diwrnod o blaen. O, ia. Wn i, su' mae? Grace, come on, mae rhaid ni fynd. Mae dda, yndi? Oedd hi'n sôn bod 'na sgowt dod i weld hi mewn pythefnos. Sgowt? Mm -hmm. A dwi'n fwy na hapus i helpu hyfforddi. O, ti'n dysgu maths? Na. Cemeg ta? Mae angen help efo'i chemeg. O, na, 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 sori. Helpu fo ffwtbol, o'n i'n meddwl. Na, na, dim diolch ta. Mae gen Gracie lot, lot gormod ar ei phlât i chwarae rhyw scout. Da chi'n mynd ddynas ffwtbol, lle? Dwi'n a'i thad dim hyd yn oed yn dod o'r Wrecsam. Grace, come on! Dim yn ddynas ffwtbol, mae rhaid. Wel, nes i ddeud yn do. Malio maes di. Dim di bod yn gêm fudur o gwbl. A chic rydd ydy i Wrecsam, Edwards. A dyna ni! Y chwiban ola! Wrecsam sydd di ennill tlws LDB Evans tymor 2019. I mewn fflat yn Regent Street i lawr tua'r dre. A dwi'n yn ymyl St Giles, mae'n fath, ond mae o'n adre. Wel, dyna ni, a dyma ni eto. Chi be, Clem? Dwi'm yn meddwl bod gennai gêm arall yna fi. O, hei. Na, dwi'n ei feddwl o. Dych chi 'di clywed do? Mae'r ma tîm ar ei tina ar ôl bob dim. Da ni, da ni angen, da ni angen chwildro. O, chwi o ychydig ffydd, te. Ti'm yn gwybod hanes yr hen le yma? Dwi wedi dioddef lot gwaeth na hyn dros y blynyddoedd. Ti 1934, trychineb Gresford. Fysa ti'n mynd ar dy luniau a crio fatha baban yn tyswn i'n dweud ti. Wn i. Ie, ond da ni'n cario lot mwy na tîm yma. Da ni'n cario hanes. Ond da ni angen pres, dydan? E, chwa o wir iach. A pwy sy'n ddod yma llucho pethau fel at dîm tha ni? Ie, wel... Di gwyrthio yn digwydd mewn bywyd go iawn, ydy. Just cadwa'r ffydd yma gen i. Dwi'n di nôl panad. Gymrwch chi beth? Na, ni'n iawn, diolch. Aros di fanna, a i nôl rhyw sothach i chdi. Oedd, um, oedd taid yn arfer sôn am hwnna. Gresford. Wel, oedd o'n rili'n deud lot. Oedd o'n ffeindio fo'n anodd sôn. Ie, yeah. Uffar o beth. Mae'r pyllau yma fatha cliché weithiau. I'r tir i'm yn anghofio na fi. Dwn i'm os mae henaint ydi o. Dwn i'm os ydi o'n gwneud lles. Ond fel dwi'n mynd yn hŷn, mae fel te'r peth yn dod yn A mynd. dwi'n fel na hefyd, er mod i'n chydig iau. Mae hanes fel sa'n cylch mawr, gorffennol yn nesau, medi'r ail ar ei gau. 1934, dim clem gen bobl Gresford fod ei ffawd yn un mor hegar. Meibion tade teiniau, pobl fel chi a fi, yn nwfn y mol y ddaear, a'r glo fel aur. Gwragedd mama ferched, adre'n gweithio'n galed, a rhywun yn brysio fyny'r lôn i weiddi nes di glywed. 261 byd, pob un efo'i deulu a'i bobl ei hun. Mae mor hawdd efo stori mor hawdd i gofio'r ffordd y gwnaethon nhw farw yn lle'r ffordd y gwnaethon nhw fyw. Mae yn gweithio y double shift er mwyn cael mynd i gêm yfory. Gadael eu tai gan hoffi dod nôl am fanio a rhai o'r teulu. A gwladwyd i'r gwylod ei baith yr ertholon a'r testun. Hen famau yn dwrdio ac ysgwyd eu pennau gan ddeud mae hwn yn mynd i gychwyn. Ambell un yn ffrio fo'r wraig cyn gwaith, heb wybod sa'm cyfle i gymodi. Rhai yn addo dod nôl cyn bo hir, i chwarae efo plant cyn gwely. Un yn deud wrth ei gariad fod o'n breuddwydio amdani. Rhai yn gweld yr haul am y tro olaf, methu aros nes Oedd ei arfer â chwarae i Gresford, isfer? As if! Chi'n chwarae pêl-droed? Wel, ti'm yn gwybod i hanner i nagwyd. Mae'n hanes i ar y ffôn. Ar gogl. Nac yw. Giggle, nac yw. Google! Dyna fo, te, ie. Clement Ceiriog Jones. Ceiriog? Ie, ar ôl y bardd mawr John Ceiriog Hughes yn te, ar hyd y nos. O ie, neis. O, mae'n neis, sbiwch. Star Striker? Star am chwe mlynedd yn olynol. Chefn, pan o'n i'n mynd rhy hen, a nhw'n rhoi ein gol. Oedd ei, oedd ei fatha Neville Southall cyn Neville Southall. Dyna oedd Christine ar y fyddai. Mae hwn yn nuts. Mae 'na sgowt yn dod i weld Grace mewn pythefnos. Sa chi'n gallu helpu hi a rhoi bach o tips iddi? Wel, ie, wrach wir, ie. Dwi'm yn meddwl. Di mam dal ddim yn gadw fi chwarae flaen y sgowt 'ma. Ti'm yn streicio fi, 'tha teip o hogan sy'n gwrando ar ei mham. Be os nawn ni ddod nôl i fama amser O, sori, cinio sori, fory? mae'n ddrwg gen i. Sa chi'm yn meindio, mae'n wirion, ond dyma set Christine. O, O, sori, o'n i... Ma, dwi'm isio... Na, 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 mae'n iawn. Dwi'n gwybod bod o'n beth reit ffôl i gadw'r gwacter ar ei hôl. Ond stalwm ene, dyna lle oedd hi. Gath i'r tocynnau tymor yn bresant prodas iddi. Ddim eleni oedd Christine, uffar o ennill. Stalwm ene, roedd hi efo fi. O'n i'n colli mwy o gemau nag oedden ni'n ennill. Ond tra roedden ni efo'n gilydd, rhaid ots am y gweddill. Rhywle allan ene, rhywle tu ôl i'r llen, mae'n cadw sut i mi mewn stadiwm yn y nen. Yn y nen. A'i set hi'n wag fatha tasau nôl paned, yn cael o'r hyn mor i effernol o galed, stalwm melyn, oedd hi efo fi. Aeth fi gyfadde yn dawel i'n hun. Mod i ond yn fi pan o'n i efo hi. Rhywle allan ene, rhywle tu ôl i'r llen, mae'n cadw set i mi mewn stadiwm yn y nen. Yn y nen. Mae 'na gymaint o bobl llawn egni a llawn gras sydd 'di bod 'ma 'di mynd wedi caru'r cae ras. Mae 'na gymaint o bobl llawn egni a llawn gras 'di bod 'ma 'di mynd wedi caru'r cae ras. Mae 'na gymaint o bobl llawn egni a llawn gras 'di bod 'ma 'di mynd. Mae'n cadw set i ni mewn stadiwm Diolch, Raj. Tara. Mae'n fory. Colli eto, glywis i. Daw dydd y bydd mawr ar ei bychain. Ia. Hei, ti'n cofio am nos Fawrth, wyt? Nos Fawrth? O, dwi wedi deud a deud, do, mae gen i gyfarfod hwyr, bydd rhaid i Grace ddod ata chdi. Ia, do'n i heb anghofio. Mae hi lawr i'r rec am bach o bractis cyn i'r sgowt ma ddod. O, na, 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 dwi wedi deud na i hynna. Na. O, come on, Del! Na! Mae angen canolbwyntio ar yr ysgol. Di ysgol ddim i bawb. Nacdi, ond mae o yn neud bywyd yn haws pan ti'n pasio exams, yndi? A dylsa chdi o bawb wbo hynny. O, ti di gweld i adroddiad hi do, Hywel? Mae'n stryglo. Ella bo hynny mwy i neud efo'r ffaith bod i rieni yng nghyddfa i gilydd, na'r ffaith bod i licio cicio bêl, Delyth! Wel, dwi... dwi'n anghytuno! Wel, dwi ddim, so... I chwplu chwiban aml orffen y gêm, ond yn unwaith eto'n cael y rowing anghywir. Ond A dyna ni, y chwiban olaf, ac mae ar ben i Wrexham yng Nghynghrair Coca-Cola. Wedi 87 o flynyddoedd, mae tîm hynaf Cymru yn paratoi i chwarae. A dyma hyn. Tymor jyst a darfod heb fan gwyn. Waeth ni heb. A disgwyl dim gwahanol. Fel na mae hi weithiau'r byd yn ein herbyn. Methu lan a nofio hefo'r lli. Waeth mi heb. A disgwyl dim gwahanol. Fel na mae hi weithiau drefn yn Gen ben. di bywyd i rai, ond mae'n cymryd mwy nag un i wneud ti. Di'r gêm ddim mor hawdd, pan dwi'n chwarae'n erbyn fy mhobol, chwarae'n erbyn fy mhobol i fy hun. Dim pawb sy'n Dim cael pawb y sy'n cael ffawd y tywydd neu hynny heddiw. Dim pawb sy'n Dim cael pawb y sy'n cael sy'n fraint cael y fraint o ennill gemau chwaith. Dim Dim pawb pawb sy'n sy'n cael cael y y sgôr sy'n ddyledus iddyn nhw. Dim pawb sy'n gallu para hyd y gair. A dyma ni, a dyma fi. Tymor jyst ymlaen gan Sam Bellard. Tel angen i fod yn ofalus. Y penelwr i lwybr Jolly. Jolly the cwrt gosbi! Ac mae Christian Jolly di sgorio i Gasnewydd 5 munud o'r gêm ar ôl i'w chwarae. Ac mae'n bosib iawn. Mae dyna'r gôl sy'n mynd. Nes i, ces i cyrraedd yna. Cadw hi'n dyn! Dwi yn! Dynach ta! O! Bai ti oedd hynna! Sdim ots beth sy'n digwydd oddi ar y cae, te, mae'n rhaid ti gadw dy feddwl ar y bêl, ti'n deall? Yndw. Na, grêt. Ti'n ymateb i bawb, bob man, bob dim. Ti'n yma, ti'n yma. Dechrau. Dechrau ar y bêl yma rwan, te. Reit, just, just dechrau yn iawn. Rwan, ddim pêl ydy hon. Ti'n deall? Dwi, dwi, dwi o ddifri, dwi o ddifri. Reit. Pan ti'n chwarae, grace ydy hon. Ti? Fel ti'n sein, yn, yn fraich i ti, neu'n goes i ti. Mae'n mae, mae rhan ohono ti. Dydy ddim ar wahân, mae'n jyst yn, yn rhan ohono ti, ti'n deall? Rhaid ti, rhaid ti ddysgu i, i, i reoli'r bêl yn un o, fel tas ti'n rheoli dy fraich, neu, neu rheoli dy goes. Mae'n ma, ma dŵad yn naturiol, rhaid ti'n rhaid ti meddwl amdano fo. Mae'n cofia di nene. Chwarae teg. Zen iawn, Clem. Zen, o ie. Ie, mae'n helpu i feddwl am bob peth fel rhan o'r un peth mawr yn dydi. Fath o tîm. Ie, ie. Felly, uh, chi'n licio'ch uh, lle bach chi yn y stand rwan, Cara? Yndw, diolch cweit be wedi ddisgwyl chwaith. Ah. Mae yna llai o ddathlu. Ie, yeah, wel, dydych chi mi, ydych chi di'n gweld ni'n ennill o gwbl? Na ddo. Oh. Wel, mi ddaw, ynte, mae'n rhan o'r profiad. Fel y dydodd Ceiriog, golau arall yw tywyllwch. Neis. Dych chi wedi clywed am yr Americans ma, do? Be? O, wel, dad oedd yn deud bod wedi gweld rhywbeth ar-lein. Rhyw Americanwyr sydd eisiau prynu'r clwb. Allan nhw'n prynu'n clwb ni, ni piaw. O, oh, wel, dych chi'n gwybod beth dwi'n feddwl, dydach? Rhoi pres i'r peth, cefnogi o. Swnio fatha stori tylwyth teg i fi. Wel, di hefo gobeithio na. Beth bynnag, fydden ni'n iawn rwan. Efo ti o gwmpas i sgorio'r gols i gyd. Os wneith mam adael fi chwarae o flaen y scout ma gwbl. Mae'n dal i ddeud na, deud bod angen fi ganolbwyntio ar ysgol. A mae ysgol yn iawn, ond... Ond be? Wel, just... Di'r pethau dwi'n dda am wneud ddim yn bethau ysgol. Ia, yeah, o'n i yr un fath â chdi, cofia? Mae eisiau fi fod yn dwrna, neu'n ddoctor, neu'n athrawes. Wel, mae dyna'r unig bethau sy'n werth gwneud. Ti'n gwybod be, Grace? Mae dad union y fath gyda fi. Dwi'n mynd i weld o rhy lawer, ond mae o wastad yn tynnu'r un gwyneb pan dwi'n sôn am yng ngwaith, neu am lle dwi'n byw, fatha bo fi ryw fath o siom. O, oh, cara fach. O na, ond chi'n gwybod be? Dwi'n caru'r swydd ma, a dwi'n dda am wneud o. Ia, am syrfio chips, ond am wneud i bobl wenu, a dwi'n falch bod fi'n gallu bod yn rhan o treat wythnosol nhw. Dyna ti, chwarae teg. Dwi wedi ffeindio'n lle, a mae o'n gymaint o fraint. Falle fod hi'n anodd dall, mae bobl braidd yn syn. Pan dwi'n dweud mod i'n berffaith hapus yn union fel hyn. Dwi'n misio tŷ mawr, dwi'n misio newid y byd, dwi'n fodlon iawn fo gwaith a'n stafell y fechan glyd. Sut fod o'n beth mor anarferol i ddeud Mod i'n hapus yma gwneud yn union be dwi'n neud A dwi fod isio pres i brynu pethau mân Ond mond stafell fach gyfyng sydd gen i Ond mae'n bob dim dwi angen Dwi fod isio hel stwff, cael tŷ erbyn rhyw oed, cael deugain par o sgidia, er fod gen i mond dwy droed. Sut fod o'n beth mor anarferol i ddeud Mod i'n hapus yma gwneud yn union be dwi'n neud. Y worst swnio mor bell, y cyfan ma' nhw'n holi bob tro ydi, ydw i'n gneud yn well? Sut fod o'n beth mor anarferol i ddeud? Mod i'n hapus yma gwneud yn union be dwi'n ddeud. Y wers ti'n gael gen y byd ydi bod ti fod isio mwy o hyd, bod ti fod i hel a chynilo. Ond mae'n ocê i arafu a phwyllo. Cyrraedd y le. Cyrraedd y le. Dwi fod yn dwrna, neu'n athro, neu'n feddyg, mae'r ffaith mod i'n hapus fel ydw i, tu hwnt i'w ddychymyg. Dyn nhw'm yn dallt, fedran nhw dirnad fo' 'na fwy i fywyd na credit rating neu blant, neu cael cariad. Sut fod o'n beth mor anarferol i ddeud mod i'n hapus yma gwneud yn union be dwi'n ddeud. Y werth ti'n gael gen y byd ydi bod ti fod isio mwy o hyd, bod ti fod i hel a chynilo, ond mae'n ocê. Y werth ti'n gael gen y byd ydi bod ti fod isio mwy o hyd, bod ti fod i hel a chynilo, ond mae'n ocê. Yndi, mae'n ocê. Mae'n ocê i arafu a phwyllo. Cyrraedd y le. Cyrraedd y le. Just cyrraedd y le. Cyrraedd y le. Billy Jones yma, diolch am ymuno gyda ni i'r ail hanner. Mae 'di bod yn gêm llawn cyfleoedd hyd yn hyn, ond does neb wedi manteisio a darganfod y rhwyd eto. Grace. Sorry, Grace, sorry. Rhwydo i lawr yr asgell. Heibio un, dau, tri am ddiffynnwr. Ond do, mae'r ergyd jyst gyda nhw'r postyn. Cyfle a ddaw arall gan Seren Morris. Come on, Grace! Okay. Sbïwch arni, ha? Yr ogan i, sbïwch arni. Mae'n bril, dydi? Mae fatha'r bêl newydd. Mae union fatha ei hun, Clem. Hei, glywsoch chi am yr Americanwyr, do? O, be? Uh, Americanwyr be? Be, bod nhw'n rhoi pres O, i'r rhene, clwb? o, rhene, o, ie. O, o, ie, o, he, fechgyn neis, ydy, Be'r chwarae teg iddyn actorion nhw. na? Dio wir, lly? Ia, di, mae lwc ni ar droi i chi. O'n i'm yn gwybod bod 'na ffasiwn beth ag archarwyr yn troi fyny. Arwyr ydyn nhw, te, a mynd efo arwyr eraill, ni, te. Dwn i'm am hynny, Clem. O, hei, ni sydd wedi sefyll yn y standard dros y blynyddoedd, drwy bob tywydd, drwy bob sgôr. Ni di'r tîm, te. Ond mae'n ei groeso i Ryan a Ronnie ymuno efo ni. Ryan a Rob, Clem. O, ie. O, ti'n rhoi, Grace, ti'n rhoi, ti'n rhoi. Come on, Gerard! Come on! Ddudes i na, do. Do, de, ond... Sbia arni! O, dwi wedi cael llond bol ar fod yn oedolyn. O, dwi'n siŵr bod chi. Sori, ond sbïwch ar Grace. Camgymeriad gan y Go on! gwrthwynebwyr, a ma' Fyny, fyny! i ennill Go, go, go! Go, Grace, go, Grace! Dyma symudiad rhwydd arall. Go on! Y bêl yn cael ei lledaenu o'r chwith i'r dde. Catrin Go on! darganfod Grace yn y gogledd. Go on! Mae hi'n mynd o'i phen ei hun. A'r ergyd! Grace, am foment i'r hogan ifanc. Mae fel bod y bêl yn rhan o honni. Gyda chi andros hogan yma na. Uffar eraill, ydy. Dwi'n gwybod. Ie. Isio'r gorau i fi dwi de. Drychwch ar y wên. A dyna ni, mae'r llwyfan wedi mynd. Mae Aber, seren y gêm wedi sicrhau'r fuddugoliaeth. Alla i wneud y ddau sti, mam. Ysgol a ffwti. A clirio llofft a golchi llestri a dwi'n addo na'n cicio'r bêl yn erbyn y drws A cefn. fedra i fod yn in charge o fynd â hi i'r sesiynau hyfforddi a golchi'r kit. Sda'm lot fedra i wneud i helpu efo'r gwaith cartra cemeg. Ti wastad 'di bod yn well na fi efo hynna i gyd. Sa mor hawdd mi ddeud cer amdani, mond er mwyn cael gweld chdi chwenu. A deutha chdi ddilyn dy freuddwydion, gneud bob math o addewidion, ond dwi'm isio i ti gael cam. Dyma'r rhan gwaetha o fod yn fam. Cer amdani, gei di dy siomi. Nid ar dy sgiliau gei di dy farnu. Ti'n ifanc, chdi bia dy deyrnas, cyn hir mi fyddi di'n ddynas. Paid â bod fel fi. A disgwyl i'r byd newid i chdi. Mi fydd disgwyl i chdi roi 100% i dy waith ac i dy blant. Cadw job, cadw tŷ, cadw dyn, cadw dau ben llinyn a phawb yn gytûn. Dwi'm isio i chdi gael cam. Dyma'r rhan gwaetha o fod yn fam. Boed o'n ffwtbol neu fusnas neu gwmni bydda'r gorau fedri di. Am fod chdi'n ferch gei di hanner cyflog rhywun sy'n hanner cystal â chdi. Gei di dy nabod am byth fel merch, fel mam, fel gwraig, fel miss, ond byth fel chdi dy hun. Dim ond fel llai na dyn. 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 Cer amdani, gei di dy siomi. Nid ar dy sgiliau, gei di dy farnu. Ti'n ifanc, chdi bia dy ddeyrnas, cyn hir mi fyddi di'n ddynas. Paid â bod fel fi. Paid â bod fel fi. A disgwyl i'r byd ma'n newid i chdi. Sori, mam. Ond dim fi. Da ni'n newid hyn rwan. Genod fel Gres sy'n mynd i newid y byd. A mae rhaid i ni roi cyfle iddi. Dyma pwy ydw i, mam. Wel, dwi yn licio pêl-droed go iawn. Oce? A di wneud y peth iawn ddim yn hawdd bob tro, nacdi? Ond pan dwi'n gweld chdi allan yn fanna, dy Gres, ti'n dawnsio. Ti ran o rhywbeth mwy. Tyd yma! Ond dwi o ddifri, iawn. Ti'n gorfod neud dy waith cartra ar amser. Gwnaf, siŵr. Bob tro. Addo. Dod Wrecsam yn gyfartal yn clirio. Mae Wrecsam yn ôl! Mae'n brilliant. Amen i nene, te. Duw, ti'n edrych yn daclus, Hywel. O, mae gen i gyfweliad. Ail gyfweliad. Da, wan, yn lle? Siop y Bont. O, no way! O, da iawn, Hywel. Pob lwc i chdi. Sôn am hynna, Grace, ti wedi gweld yr canolfan datblygiad sy'n ei genod? O, be di hwnna? Dwi'm yn siŵr, y clwb sy'n rhedeg o. Ma' hwnna'n real chdi. O, cŵl! Come on, boys, dalwch nhw! Ie, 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 Zen, Grace, wyt ti. Zen. Be sy? Munud i gofio. Hoff gan Christine oedd hon. Ie, ie. Cara, ti'n yma ta ni? ni'n edrych ymlaen at eich croesawu yn ôl eto'n fuan. Cymerwch ofal wrth adael y